Furtuna. Qudurmış deñizin köpüklenen yüksek dalğaları biri-biriyle quvuşaraq, de ileri kitiyur, de arqaya, de enine, de boyuna uçuyurlar. Onlara qarşılıq veren yalı yanındaki adacıqlar heman-heman avdarılacaq kibi duruyurlar. O dalğalar ki, birer büyük arman taşları vari biri digerine toqunıyur, qarışıyur, eziyur, deñizi qarışdırıyur, qaynadıyurlardı. Öküren furtunanıñ içinden çıqqan qara quvetli ile köterilen bina qadar dalğalar biri digeri arqasından yuqarıdan inerek, adacıqlara vurulıp qulaqları tındıran güdürdi ile biñ parçacıqlara dağılıp yine deñize kömüleyur. Deñizin içinde sarhoşlayıp kezen furtunanıñ ezme sedası, ökürmesi, uvultısı, afırması o qadar küçlüydi ki, bütün diger varlığın sesini tındırıyur, kesiyur. Ondan ğayrı bir şey körünmeyur, işidilmeyurdı. Şu arada deñiz içinde bulunan qayğı parçalanmış balıqçı Hayser artıq sağ qalacağına şübeleneyur. Bir qolu ile qayıq parçasını tutaraq, digerinde qırılmış körek qalıntısınen qaraya süzmeye çalışıyor. Amma acımasız dalğalar yalıdan keriye, deñiz içine dönerken, onı qorqunçlı suvuq quçağına alıp, ğayrıdan deñiz içine köteriyurdı. Bunlar yetişmedigi kibi, her an kök üzerinden qova ile avdarılan seller de Haysere vuruyur, onı basıyurlardı. Mehtabın hafif yarığı ve qudretli çaqmaq taşlarle çaqınmış yıldırımın yanan keskin ziyaları bazen-bazen onıñ suvuq suvdan kögermiş yüzüni kösteriyur. Qalpağını deñiz yutmuş, yalın başındaki kürtüklenmiş saçlarından tuzlu suvlar sızıyur, hepi taqatları genç vucudını artıq terk ediyurdı. Çoq defalar ağırlaşmış sılaq rubaları üstüne yapışıp, hareketlerini zorlaşdırıyur, suva şişen ayaqlarındaki çarıqları birer köterilmez topuzlar kibi onı aşağıya, suv altısına çekiyurlardı. Hayserniñ ağzına, burnuna kirmiş tuzlu suvlar nefesini sedliyur, elleri ayaqlarındaki müçelerini çeziyur, büteyan taqatlarını büs-bütün kesiyurlardı. Ol genç arada-sırada bir dalğa üzerine mindigi zaman, ağzını açaraq derince nefes almaya hareket ediyurdı. Amma içine soqulan suvlar onı boğuyur, öldüriyurlar. Sersemlenen közleri ögünde her şey qarışmış, hafızası buzlamış, fikirleri dağılmış, can çekişiyur, çapalanıyurdı. Ellerinde fenerleri bulunan doğmuş ve köydeşleri deñiz kenarında çapışaraq, Hayser! Hayser! diye bağırıyur, çağırıyurlar. Onların accı sesleri qudurmış deñize kiremiyur, furtunanıñ kiyik-kiyik ökürmesine bağlanamıyur, onı keçimiyurdı. Eski balıqçılar sayılan bir guruh aqaylar, eñ sağlam ve büyükçe qayıqları deñize keçirmek içün oğraşıyur. Hayseri aramaq isteyur. Qayıqlar içinde sıralana, hay-hayları düzleyip, kürekleri çekiyurlar. Amma az buçuq ilerilerken, qayıqları ve kendileri deñiz içinden canavarlayup kelen dalğanıñ küçüyle birer sernik çöpü kibi keri bıraqılıyur, sellere qarışdırıyurlardı. Furtunanıñ veren viranesi edi bu. Çoq genç Zuhre hanım Hayserle gizli seviştikleri içün fenerli cemaata qoşulmaya bazanmıyurdı. Accı-accı gözyaşlarını dökerek, adacıqlardan hayli avlaqta bulunan kenara kidiyurdı. Hayserle gizli yazışan sırdaşları Yeşiltaş da orada bulunıyurdı. İki kün evelsi işbu taş tübünden alan Hayserniñ soñ mektübini oqudıqta ağlayurdı, kelesi bahtına, kelesi sıcaq nurlanmalarına, kelesi hayatta keçecek hayallarına, mutlu hayatın çin manasına inanamıyurdı. Hayser soñ mektübin soñ satırlarında bunları yazmıştı. Hayalarımıñ küzgüsi, ruyalarımıñ periysi, secdelerimiñ mihrabı, Canım ve cigerim Zuhreciyim. Sılaq yaşlı gözleriñni öperken tuzuna Nefesim kesiliyur, soñ küçlerim kidiyur. Artıq tek seniñ deñiz kibi mavı közleriñle lebimle lebim ucuna toqundığımda, furtunalanan yumuşaq nefesiñle yaşamaya bilirim. Sıcaq duyğu dalğalarıñ meni yükseltirken, nefesime nefes, hayatıma hayat veriyurlar. Köksümdeki kendi yüregim endi maña duyulmıyur, kendi kendimi duymuyur, işitmiyurım. Qulaqlarım artıq tek seniñ yüregiñniñ vurmasını, çapalanmasını işidiyur. Hayat zıncırımıñ bütün alqacıqları seniñ sıcaq elleriñ, metanetiñ, qudretiñ ve alevlenip yanan yüregiñdedir. Gece olduğına baqmadan, köyün camisine toplanmış halayıq için-için dualara verilmiş. Cümlesi Allahtan köydeşleri Hayserin deñizden sağ-selim çıqmasını iltimaslar, yalvarıyurlardı. Mihrap ögünde bulunan imamın yüzündeki gözyaşlarını qandil kölgesi örtüyür. İmam efendi duydurmadan bornuzınıñ yeninen yanaqlarından tığırlayıp keçen gözyaşlarını siliyur. Cami içi yuqarıdaki sırada qadınlar mahfilinde toplananlarnıñ arasında ağlama sesleri işitiliyur. Kenarda derin-derin secdeye verilmiş orta yaşlı qadınnıñ omuzları durmadan titriyur, dudaqları arasından Allahım, yüce sultanım, soñki ümüdim sensiñ, saña inanıyur, saña sığınıyurım, oğlumı kendiñ emanet eyle, ya Rabbim sözleri döküliyur. Ol qadın içinden yanıyur, ekinci rekât namaza qoşulamaz, közlerini açamaz, bayılmış bir halda bulunmaqtaydı. Genç Zuhre Yeşiltaş yanında başı töben oturıyurdı. Elinde Hayserniñ soñki mektübi bulunıyur. Ol için-için ağlarken mektübi öpüyür, köksüne basıyurdı. Dehşetli furtuna onıñ örme saçlarını dağıtmış, yeleginiñ ilmeklerini qırmış, yaqasını üzmüşti. Başı üzerinde soñsuz ğadabı ve açuvıle vızlaya-vızlaya dönüyürdi o ölgür furtuna. Bir mahalde bayılıp qalmış Zuhreniñ qulağına deñizden kelen ıñrama sesi çalındı. Qaç daqiqadan soñra aynı ses yine tekrarlığında, ayağa qalqıp deñize qarşı köz dikerek, Hayser! Hayser! diye bağırdı. İşidilen naleler, sağır-sağır inlemeler hep yaqınlaşırdı. Zuhre artıq Hayserniñ sesini tanımıştı. Elindeki mektübi yeşil taşıñ astına sığdırıp, dua oquya-oquya deñize daldı. Hem şu ande onı bu hareketinden hiç bir küç durduramazdı. Dehşetli dilleri körünen dalğalara, kiyikcesine qaba-qaba öküren furtunaya qarşı revan olmuştı. Endiden soñra ol feqat Hayserniñ eninlerini işidiyur ve kendisini unudaraq Hayserni qurtarmaya oğraşıyurdı. İki elile boğulayatqan essizleyen Hayserni yaqasına yapışıp, onı qaraya çekiyur, bol nefes alması içün zorle qıbırdayan başını dalğadan yuqarı qaldırıyur. Qudurmış deñiz onları ayırmaya, bir-birden üzmeye çalışıyur. Dağ kibi dağlarıle onlara qarşı şap, şap, şap vuruyur, çıldırmış yeli yekparelenip araya soqulıyur, biri-birinden ayırmaya belseniyurdı. Amma nafile edi zalımnıñ hareketleri birleşmiş yüreklere qarşı. Qayseri qaraya çıqaran Zuhre ağlaya-ağlaya onıñ közlerinden öperken doymazdı gözyaşlarıñ tuzlarına düküldeyen yüregi sevimlisiniñ nefesine nefes, hayatına hayat veriyurdı. Qayseriñ kendisine kelen vucudını bağrına basarken, sevinç sesler vere-vere bağırıyur, çağırıyurdı. Zuhreniñ çağıran, şen-şeralayıp yükselen seslerini eşiden köy halayıqı, ellerindeki fenerlerini, qayıq-küreklerini sallayaraq, zafer qazanan bir orduçıqvari, quvançından ağlaya-sızlaya keliyurlardı. Hayat bayrağı artıq onların ellerinde edi.